Ymosodiad Gwrthod Gwasanaeth yw tagu rhwydwaith neu wefan cwmni drwy i foddi mewn traffig diwerth. Fel arfer, busnesau mawr sy'n cael eu targedu yn y math hwn o ymosodiad. Ond os ydych chi'n rhan o gadw'n gyflenwi, gallech chi fod yn y ffram hefyd. Mae ymosodiad dosbarthu gwrthod gwasanaeth yn fwy cymleth, daw'r traffig sy'n boddi'r rhwydwaith o nifer o beiriannau wedi'i heintio ac sy'n cael ei galw'n bots. Efallai nad yw'r cwmni'n darged uniongyrchol ymosodiad gwrthod gwasanaeth, fe allai yn ddiarwybod ddod yn rhan o botnet. Cyfres o beiriannau wedi'i heintio yw botnet, sy'n dechrau ymosod yn awtomatig, megis boddi rhwydweithiau yn ddiarwybod gyda thraffig. Gallai rhagor o ffenestri naid ar eich peiriant fod yn arwydd i fod yn rhan o botnet. Bydd gofalu bod eich meddalwedd diogeledd yn gyfan gwbl gyfoes ac bod yn sganio'ch peiriant yn rheoledd am ddrwgwedd yn eich helpu i'ch cadw rhag dod yn rhan o botnet. Os byddwch yn derbyn ymosodiad, gallai eich gwefan gael ei chau lawr yn gyfan gwbl gan golli busnes a gwneud drwg eich enw da. Gall dilynwyr wneud yn siŵr fod gwefannau'n cael eu hymddiffyn drwy osod cyfrin eiriau cymleth. Dylai meddalwedd sy'n cael ei ddefnyddio i greu ac ymddiffyn y wefan hefyd gael ei ddiweddaru'n rheoledd i ymladd bygythiadau newydd a rhai sy'n datblygu. Gallai peidio â diweddaru adael y wefan yn hollol agored i ymosodiadau.